Кыһыл Семен Кычкин таҕыста. Уонна күөх муннуктан Айсен Ермолаев таҕыста. Бу сэттис, сэттис пара таҕыста. Уоса тоҕус пара киирсиэхтэ. Хамаандаларбыт тугун судья информатор оо хайа дьэрэ түргэнник кыайан иһитистэ. Сопров Сапронов арааттан ылла, кытаан ылла. Оо, дьэ охторон Сопрон Сапронов бэйэ оскуолатын бэйэтин командатыгар аҕалла. Инньэ Горкай аатынан совхоз бөҕөстөрө барытын ылар буоллулар дьэ. Антон Корякин кыһыл муннуктан, Степан Могдоев күөх муннуктан киирдэ. Оо, дьэ Илиитинэ туора хабырыйанньан бэйэтэ уһуллан түстэ. Антон Корякин дьэ бу көсүһү кыайылаана таҕыста. Дьэ уонна Балаҕан элбэх көрөөччү кэлэн бу күрэхтэһиини көрө сылдьаллар. Оны билигин параллельно лотерея буола турар. Хапсаҕай күрэхтэһиитэ барыта түмүктэннэ. Наҕараадалааһын буолуоҕа. Дьэрэ, билигин Сергей Докторов бу иккис оонньууга ноутбугу ылбытын манна миэстэтигэр бар. Билигин оонньонор үһүс оонньуубутугар аан бастакыннан. Дьэ, билигин сайын да сатыылаан.